Mae Jeffries I fyny o'r cefn, Bale yn cael ei gadael. O, ac mae mewn a mae gol ac mae'r ymwelwyr ar y blaen. A Gemmet Hudson sydd wedi sgorio I ergyd drod dde yn taro'r llawr ac Idsi yn gweithio ffordd ar draws. Ond y Bale yn nythu yng ngornel isa rwyd. Not, chwarae da rhwng Not a Woodford. Blaen at Bowen, y cyffyrddiad lleia at Liam Thomas. Thomas mewn i'r cwrt Cosby. Vickers yn galw! O, dyna chi gol gan Liam Thomas yn union i'r sgôr wedi 8 munud. I 5 gol o'r tymor yn cael ei ryddhau gan Bowen ac yn crymanu'r Bale. O gwmpas yr amddiffynwr ac o gwmpas Rhys Wilson yn y gol. Gol gampus gan Thomas. Sermon a Woodford, nhw yw'r tala. Wilson o'r peniad gan Liam Thomas yn taro'r bar. Wilson yn stond ar ei linell. Hir gan Walters, y pwysau ar Dalton, a dyma Bowen! Bowen! Bowen yn rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Ond y camgymeriad elfennol gan Oliver Dalton. Alaric Jones unwaith eto, cam amser I beniad, Wood yn ergydio, taro'r postyn, mor anlwcus Nathan Wood. Bale gan Vickers. Jones, oedd I braidd yn fyr, a mae'n cael ei dwyn gan Gemmet Hudson. Hudson ac yn sala! O, cyfle da I Penybont I ddod ar sgôr yn gyfartal cyn yr hanner. Dalton ar gicrydd I Penybont. Ni wedi chwarae 2 o'r 5 sydd wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner. Thomas yn cymryd y penderfyniad a'r cyfrifoldeb. A mae'r bas yn berffaith I lwybr Vickers. Vickers yn erbyn Dalton. Crysau hen air yn llifo i'r canol! Ac maen nhw wedi ymestyn I mantais ar ddiwedd yr hanner. A Luke Bowen sy'n rwydo I ail gol o'r gêm. Croesiad perffaith gan Vickers. A pwy arall ond Bowen sydd yno I rwydo. Caerfyrddin 2, Penybont 1. Sadler, y bas at Matty Harris. Harris yn ei crimanu ddi o gwmpas Idsi ac mae mewn. Penybont nôl yn y gêm. Caerfyrddin 2, Penybont 2. 62 o funudau wedi chwarae. Thomas tu fewn at Not. O, a Jordan Not yn plymio mewn i'r dacl. A mae yna 2 o chwaraewyr Penybont ar lawr. Cerdyn coch I Jordan Not yn taflu na'n mewn i'r dacl mor beryglus. Harris yn chwilio am symudiadau yn y cwrt Cosby. George, lan a Georgievski. O, mae'n tarho'r bar reit ar ddiwedd y gêm. Y funud ola 1. Y Bale yn tasgu ac yn taro'r bar. A mae'n parhau yn 2 I 2. A late Christmas present, a first home win, and you're off the bottom. Yeah, I think it's the win is the most important, regardless of the table at the minute. I mean, that will look after itself. Who's getting that first win? We've spoken about it quite a bit, and look, they're great games to play. A bit of pressure, you know, something meaningful in the game. I always enjoyed them as a player, and I enjoyed it today. We were too gung-ho. We played a team that are good on the counter-attack. They've shown that in games that they've lost, even the ones they've lost. They've got good players going forward, and what we've done is overcommitted. Perhaps the early goal has given us that overconfidence, if you like, and then all of a sudden we've conceded 2 goals on the counter-attack, and obviously we've gifted them the one in the middle as well. So it's frustrating from that perspective that we didn't heed the warnings prior to the game and gave ourselves too much to do second half, and I'm obviously pleased with the response I had second half, but it was just too little too late.